Byenveni ankor enn fwa, sa fwa si pour nou nouvel an Kreol pour sa Vandredi le 5 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure in vizit plizyer fasilite lapes pour montre lenportans sa sekter dan lekonomi pei. Sa i son premye vizit pour sa lannen. En Komite Nasyonal pour Proteksyon Zanfan in ganny etabli. E travay renovasyon pe fer kot bazar anvil pour amelyor lizyenn e kondisyon travay dan sa landrwa. Se pour montre lenportans sekter lapes dan lekonomi Sesel ki Prezidan Danny Faure in fer son premye vizit pour sa lannen kot Lotorite Lapes Sesel, SFA. Se Prezidan Danny Faure ki'n dir sa pandan son vizit ki'n fer bomaten kot bann fasilite SFA lo por lapes artizanal Victoria e Providence. Prezidan Faure e son delegasyon ti ganny akeyir kot Lotorite Lapes Sesel par Sef Egzekitif sa lotorite, Msye Ronnie Renaud, e bann o zofisye sa lotorite. Lo premye letap son vizit, Prezidan Faure ti rankontre bann staff SFA ki travay kot por lapes Victoria, kot in koz en pti pe avek zot. Apre sa, Prezidan ti al lo por lapes, kot in rankontre e enterakte avek bann peser. Enn bann peser ki'n enterakte avek Prezidan Faure i Msye Carl Mondon, ki oparavan i ti en zofisye gard lakot, me ki'n vin en peser depi 1998, kot ozordi i annan li kat bato. Me i dir ki biznes lapes konmela pe vin deplizanpli difisil. Se pa mon konsey dimoun, si i anvi, i kapab konmanse. Se pa fer sir ki i pe al fer. Akoz konmela nou annan problenm market pwason. E ler ou vin ek pwason de trwa zour dan kes, pa konnen kot ou pou vann. Sa ki nou problenm. Akoz sa? Be napa marse, pa marse pwason pa ase isi. Bazar, pwason pa vann parey lontan, menm bourzwa tou dernyerman la, lannen pase, 2017, bourzwa, ou vin avek, ou bezwen kit dan kes. Swa dimoun i dir, be la mon plen, tenir, epi mon a pran. Problenm, nou annan gro problenm. Apre ki ti'n rankontre bann peser, Prezidan Faure ti rankontre lezot travayer SFA, osi byen ki reprezantan lasosyasyon propriyeter bato ki ti met zot konsern osi byen ki zot proze devan li. Enn nou misyon se ki en zour nou le vwar ki tou nou pwason ki sorti Sesel i branded Seychelles Fish avek anba nou kad label program. Sa ki nou anvi, i en gro misyon, me selman mon krwar nou pou arive. Ler i ti kit por lapes artizanal Victoria, Prezidan Faure ti al kot por lapes artizanal Providence, kot in osi zwenn avek bann peser ki ti la e diskit en pe avek zot. La, bann peser ti soulev sa ki zot dir en gro problenm, en mank ice, akoz de masin ki prodwi ice por lapes Providence pa pe marse. Me lo sa vizit Prezidan, Sef Egzekitif SFA, Msye Renaud, in asir bann peser ki sa mwan menm bann pyes neseser e teknisyen ki pou repar masin ice pou ariv dan pei. Prezidan Faure ti osi fer letour kot bann biznes ki trouve lo por lapes Providence. La osi, Prezidan Faure in ekoute ki sa bann biznesmenn i annan pou dir. E answit, Prezidan in zwenn bann travayer senior SFA pour en rankont kot zot in diskit zot bann konsern e met bann proze ki sa lotorite i annan pour sa lannen devan Prezidan. I premye vizit ki mon'n deside fer sa lannen, mon vin kot SFA. E pour mwan sa, mon pe donn lenportans en sekter. En sekter ki reprezant lavenir Sesel. En sekter ki ozordi i annan en kantite defi. Me en sekter ki i enportan ki nou repozisyonn rol ki SFA i annan pour li zwe konman sa lenstitisyon ki annan en manda pour li regle tou sa, an sa ki konsern lapes dan nou teritwar. Sef Egzekitif SFA, Ronnie Renaud, in dir ki sa vizit ki Prezidan Faure in fer kot SFA i enn ki tre enportan akoz i konsolid bann langazman ki gouvernman in fer dan lepase anver sekter lapes. Ler ou pran sa mesaz konman en CEO, ou ale ou anmenn li devan ou staff, i pa parey ki ler ou annan en sef deta, i vin kot ou lofis, i vin kot ou pe travay, e i pas sa mesaz, kot i fer li, i anplifye li pli byen ki konman sa dimoun. So, in vin la, kot in donn sa bann staff sa lasirans pour in reasir zot son sipor, anmenmtan osi sipor gouvernman anver lendistri lapes, anver SFA osi, konman en lotorite. Msye Renaud i dir ki parmi bann proze ki SFA i annan pour sa lannen ki zot in met devan Prezidan Faure, se bann proze devlopman por, prodiksyon ice pour peser e asiste bann biznesmenn avek landrwa pour met valer azoute avek pwason, parmi lezot. Me alafen lazournen, se bann staff SFA ki par deryer tou sa bann proze pe fer sir ki pe ganny enplimante, e zot, zot pe vwar sa. Me anmenmtan osi, nou konman en lotorite, nou annan sa bezwen pour nou prop fasilite. So, by son prezans, e in vini, in konfirm avek nou pour dir enn bann proze ki nou ti annan, se par egzanp pour en nouvo building, in konfirm avek nou pour dir i pou donn sipor gouvernman pour sa, e i pou gete koman pou kapab fer li materyaliz o pli vit posib, akoz lespas pour staffing in touzour en konstrent sa bann dernyen lannen, e la, pour okenn agrandisman dan nou bann aktivite, kot nou bezwen plis dimoun, nou bezwen lespas, office space pour nou met sa bann dimoun. So, in reasir nou lo la. Prezidan Danny Faure in apwent en komite ki pou revwar saler dan servis piblik. Sa komite pou konsey gouvernman lo bann lamannman dan lalwa saler servis piblik 2013, an akor avek seksyon 7 sa lalwa ki permet li kapab ganny revize omwen enn fwa dan 5 an. Se Msye Willy Confait ki chairman sa komite, i annan sis lezot manm lo sa komite. Sa i Msye Errol Dias, Msye Damien Thésée, Madanm Yvonia Richardson, Madanm Helen Mahish, Manmzel Sidna César e Msye Gafoor Yakoob. Sa komite pou soumet son rekomandasyon avek Prezidan pa pli tar ki le 31 Zilyet sa lannen. Prezidan Danny Faure in osi anons konpozisyon Komisyon Nasyonal pour Proteksyon Zanfan anliny avek seksyon 3A lalwa zanfan. Lapwentman sa komisyon i pran lefe apartir ozordi le 5 Zanvye e i pou en peryod 2 an. Dokter Erna Athanasius ki chairman sa komisyon e son vis chairman i sekreter prensipal pour zafer sosyal, Madanm Linda William. I annan 14 lezot manm lo sa komisyon. Attorney Zeneral i Msye Frank Ali, Komisyoner Lapolis i Msye Krishna Labonte, Ziz Lakour Siprem Manmzel Laura Pillay, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Ptit Anfans, Primer ek Segonder, Manmzel Odile de Comarmond, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Madanm Marie-Josée Bonne, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gédéon, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Msye Jean-Claude Matombe, Direkter CARE, Kanpanny Sansibilizasyon kont Drog ek Lalkol, Madanm Nuella Gontier, Sef Egzekitif Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, Madanm Shirley Chopy, reprezantan CEPS, platform ki regroup bann sosyete sivil, Manmzel Françoise Larue, Direkter Servis Sosyal, en pozisyon ki pour le moman i ankor vid, me sa dimoun ki ganny apwente pou otomatikman vin manm sa komisyon, Zofisye Legal Senior atase avek Servis Sosyal, Manmzel Michelle Marguerite, e Sef Egzekitif Fondasyon Fwaye Bann Zanfan, Msye Jules Hoareau. Rol sa komisyon se pour konsey minis lo bann polisi lye avek proteksyon zanfan, fer rekomandasyon bann polisi e pour revwar e kordin bann polisi e aktivite bann diferan lazans e lorganizasyon ki annan pour fer avek proteksyon zanfan, e sa komisyon pou osi fer swivi, raport ou donn konsey minis lo bann size ki minis i refer avek li. Medya pou bezwen rod konsantman Departman Zafer Sosyal avan pour zot kapab filmen oubyen tir portre bann zanfan ki reste dan fwaye. Sa i desizyon ki Konsey Minis in pran avek bi protez sa bann zanfan kont tou sort keksoz mal ki dimoun i kapab fer ek zot portre. Sa problenm pe viz sirtou bann dimoun ki poste nenport kwa lo rezo sosyal ki kapab afekte repitasyon sa bann zanfan. Depite Sekreter Konsey Minis, Madanm Margaret Pillay, in dir ki medya pou bezwen swiv bann lareg sa polisi ki Minister Zafer Lafanmir pou met an plas. En zanfan ki li i annan son paran, son paran i deside si i pou al partisip dan en klip, ki i pou mete lo li, si i pou allow lekol pour tir son portre, met lo Facebook, met lo internet, lo website, etcetera. Me bann zanfan ki dan homes, zot tonm anba responsabilite Social Affairs. So sa polisi i pour sa bann zanfan pour le moman. nou konnen pour dir konmela avek social media, avek nou telefonn, ki annan camera e tou, nou record tou, nou plaster tou partou. Me sa i en konsern pour Minister Lafanmir, sirtou kan i konsern bann zanfan ki dan homes, ki zot pa'n donn zot consent pour pran zot portre pour met partou, e sa i kapab met zot lavi, zot repitasyon, zot lentegrite an danze as well. So sa polisi se pour protez sa bann zanfan. I pou gide ki mannyer ou prezant sa portre ki ou'n tire, sa portre sa zanfan ki ou'n tire. Si ou kapab montre son figir, oubyen si figir zanfan pa ganny montre. So, guidelines pou sorti apre, Minister Lafanmir a kominik avek zot, i a donn zot egzakteman ki mannyer zot pou portray bann zanfan ki dan homes, ki prosedir pour ganny konsantman Departman Social Affairs, me osi konsantman zanfan, kot zanfan i kapab donn konsantman pour servi zot portre, pour servi zot limaz, swa dan written press or dan video clip. Travay in konmanse pour amelyor kondisyon ek lizyenn dan bazar. I annan nouvo twatir ki'n ganny mete dan bazar ek nouvo landrwa pour bann peser ek fermye zet zot salte. In osi annan nouvo laboutik souvenir ki pe ganny konstri. Me lamazorite vander dan bazar i dir ki sa nouvo twatir i fer zot ganny so. Bann dimoun ki ti pe pas lari Benezet sa semenn ava'n remarke ki annan en nouvo landrwa kot bann peser ek bouse kapab zet zot salte. Sa i pou fer bazar vin en landrwa pli prop e izyenik. Sa i form par bann travay pour amelyor kondisyon e lizyenn dan bazar. Alain Camille, en bazardye byen bomaten dan bazar, pe prepar bann pake piman pour li vann. Par lao li anler, i annan bann nouvo twatir ki'n ganny mete ki ti napa avan. Sa bann twa i transparan e pou anpes bann vander parey Alain dan bazar ganny mouye avek lapli. Me Alain ek lezot vander dir ki anba sa nouvo twatir i fer so. Bezwen servi parasol. Wi, nou pa ti devret pe servi parasol, konpran? Byento nou bezwen met latant parey avan. Konpran? Pa normal. Be eski i afekte ou menm, kekfwa ou bann legim ki ou vann i afekte? Be wi, bezwen kouver legim. Wi, bezwen kouver. Pour le moman, i ase normal. I ase normal. Nou pa pe ganny lapli, me selman sa soley kanmenm i vre. Nou bezwen fer fas ek li. Twatir i bon li. I normal, i zoli, i bon pour lapli. Selman nou ganny en pe lasaler akoz parey ou war, nou ankor still bezwen met parasol, ou konpran? Nou ganny kantite lasaler. Nivo twatir, mon war li en pti pe pli meyer ki avan, mon pli satisfe ki parey i ti ete avan. Si zot ti kapab fer li pli byen ki sa, I don't know. Me selman zis problenm, sa pti problenm dan kote la. Ler lapli i tonbe, posibleman i kapab frete, mon mazinen fodre zot fer en pti laranzman avek. Me selman mwan, an verite, mon ase satisfe ki konmela mon pa ganny mouye ek lapli. Se Lazans pour Lagrikiltir ki pe kordin sa bann travay. Depite Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir, Madanm Lynette Estico, i dir ki zot pou diskit avek bann bazardye pour rod en solisyon si zot pe ganny afekte avek sa bann nouvo devlopman dan bazar. A longer ditan, nou pou regarde ki lefe, ki bann konplent nou pe gannyen avek nou bann bazardye. Akoz nou bezwen alekout, ekoute ki nou bann bazardye i bezwen. Si annan serten modifikasyon ki nou pou fer, nou bezwen deside ansanm avek bazardye ki pou ganny fer. Selman mon krwar pa si pou afekte zot bann legim li menm. Kekfwa osi sa sanzman osi i nouvo pour nou bann bazardye, en nouvo lanvironnman pour zot adapte avek osi. Sa nouvo twatir i form par lezot travay ki'n konmanse depi plizyer lannen pase. Parmi lezot devlopman dan bazar, i annan konstriksyon sis nouvo laboutik souvenir pour retir bann vander ki vann bann souvenir anba dan bazar pour met zot anler lo premye letaz dan bazar. Sa i pou kree plis lespas pour bann vander anba kapab vann zot bann legim ek fri. Akoz bazar Victoria i leker lavil Victoria. Bokou keksoz ki pase e mon krwar pour mwan, lavil Victoria i devret non selman en landrwa konmsi ki annan tou son valer istorik, sosyolozik, etsetera, ekonomik osi, me selman i en landrwa ki nou devret valoriz li, nou devret gard li toultan byen, prop, dan bon kondisyon. Sa vedir bann dimoun, bann bazardye ki servi sa landrwa, zot devret santi zot byen. E dimoun osi ki frekant bazar, zot vin dan en landrwa ki zot santi i akeyan, i byen, i prop, i zoli. E sa en keksoz ki mon'n pouse pour fer annan en amelyorasyon, akoz mon ti santi ti vreman dan en leta ki pa ti tro, tro zoli. An tou, konstriksyon sa sis nouvo laboutik souvenir pour met sa nouvo twatir ek sa landrwa kot i met bin, in ariv anviron 2.3 milyon roupi. I pou osi annan lezot travay dan bazar, par egzanp pour renouvle landrwa kot bann bouse ek peser i ete, osi byen ki met en twalet sa lannen. Nou reste lo sa size lagrikiltir, Lazans Lagrikiltir Sesel pe al fer plis resers dan en metod ki Msye Jacques Matombe pe fer lo son laferm pour protez son plantasyon brenzel. I fer en pe letan depi ki mous pe pik bann brenzel e sa i fer ki laplipar bann rekolt pa'n kapab ganny servi. Nou lekip ti al vizit sa laferm ki baze Anse Royale pour vwar sa plantasyon brenzel. Parey labitid, Jacques Matombe i fer letour e enspekte son plantasyon brenzel. En plantasyon ase normal, a leksepsyon ki sa bann plan brenzel ki la pe pous anba en net zensek. I fer en pe letan ki bann brenzel isi Sesel pe ganny afekte avek en eggplant borer, ki en mous ki pik sa bann brenzel. Alor sa net i sipoze anpes sa mous ganny kontak avek sa plantasyon. Ler nou ti met dan net premye kou dan en ranze, kekfwa ou ti pe ganny ou trwa, kat brenzel, pa plis. Nou ti war pour dir nou annan en problenm. Nou ti'n abandonnen, me apre letan problenm in pli agrave ankor deor, kot nou war ou bezwen servi plis kemikal, ki pour mwan, a mon avi, i pa kestyon met plis kemikal pour ou gannyen, kekfwa i pou afekte ou menm ou. War? E nou sey rod fason pour nou kapab koup sa kemikal e sey ganny en solisyon ki en pe pli fasil. OK, e la kantite brenzel ou pe rekolte dan en ranze? Be letan nou pe koze, en kote rekolte nou anmas sis bed brenzel, nou anmas nou 25 crate. Msye Matombe i dir ki zot in reste an kontak avek zot supplier e se dan sa fason ki zot in ganny plis konsey pour zot kapab refer zot plantasyon brenzel. Bann zofisye lagrikiltir ti osi vizit sa laferm. Zot in dir ki zot pou bezwen fer plis resers lo sa metod. Zot in felisit Msye Matombe lo sa linisyativ ki in pran. Dapre sa ki nou'n swiv avek Msye Matombe, son fason insect nets, parey li menm li pe dir, i en net ki anpes bann zensek antre ladan. Sa i petet sa fason osi ki nou pou kapab ganny en pli o poursantaz prodiksyon. Nou bann resers normalman, si en short, bann, par egzanp, crop parey brenzel, i 3 mwan. So, apre son katriyenm mwan, la nou kapab pe ganny bann rezilta preliminer, e la nou kapab pe anons nou bann rezilta ki nou pe gannyen. Lazans Lagrikiltir in osi lans lapel avek sekter prive pour osi pran sa linisyativ e kontribye ansanm pour kapab rezoud bann problenm parey. Burger King in ariv Sesel, me pa vreman Sesel, vi ki dan lasal depar Erport Enternasyonal. I annan de trwa semenn ki nou pe sey rod sa reportaz, konmkwa ki restoran fast food Burger King in ouver dan lasal depar Erport Enternasyonal. Ziska prezan, nou bann lesey pour al filmen e koz ek bann ki responsab in anven. Me en koleg ki'n vwayaze resaman in anvoy nou portre. Bokou dimoun pe dir plito sa restoran i dan lasal depar Erport Enternasyonal olye an deor kot dimoun ti a kapab aste zot manze nenport ler, vi ki lobesite i en konsern dan pei. Anviron 65% adilt e 22% zanfan i deza tro gro. Zis pour note ki Sesel i parmi en santenn pei kot napa bann restoran fast food parey Burger King, KFC ek McDonald. Nou annan aprezan en pe nouvel spor e nou konmans avek en tris pour spor Sesel. Spor Sesel in perdi enn son manm, Sanda Beverly Pascal, a laz 35 an. Miss Pascal, ki ti ne le 16 Avril 1983, ti kit nou ozordi le 5 Zanvye. I ti byen koni konman en zwer volleyball avek lekip La Digue Warriors ek La Digue Island Stars. Pandan son karyer sports, in osi zwe foutbol pour La Digue e in en siporter fidel lekip foutbol La Passe. Dan sa moman dey, Federasyon Volleyball Sesel i anvoy son kondoleans e senpati avek lafanmir. Sanda Beverly Pascal in kit deryer son de zanfan. Sesel pe al organiz premye sanpyona mondyal naze dan en seri nef. Sa konpetisyon pou deroul dan lanmer Beau Vallon. I pe organize par Minister Tourizm, Federasyon Naze, an kolaborasyon avek FINA, Federasyon Enternasyonal Naze. Sa sanpyona mondyal pou fer le 24 Me e in ofisyelman lanse ozordi par Minis Maurice Loustau-Lalanne. Pour nou dan tourizm, i en bon levennman, akoz i al byen avek limaz touristik Sesel. E anmenmtan, nou anvi fer profite tou bann nazer Seselwa, akoz i en spor ki nou konn bokou sikse ladan, i ava en pli gran lankourazman pour bokou plis nazer Seselwa fer sa spor, reste an bonn sante e donn nou en kouvertir enternasyonal Sesel, letan sa bann levennman i ganny retransmet. I donk donn Sesel ankor en lot branding. Nou, nou'n pare, nou'n prevwar en bidze 2 milyon roupi ki Seychelles Tourism Board pou envesti dan sa levennman spesifikman. E nou pou partisip aktivman pour fer sir ki sa konpetisyon i en gran sikse. Dan sa ka, sa maraton dan delo sale, i annan nou apepre 150 pei, bann atlet elit sa bann pei ki pou vin partisipe. E parmi ladan, i annan, mon asire, pour premye fwa ki zot vin vizite. Me letan zot vin vizite, sa lepok ki zot pas ek nou, ki mannyer nou akey zot, sa ki nou fer zot dekouver, sa bann pti, ki mannyer ou apel sa, workshop, klinik ki zot pou fer avek bann lezot nazer Seselwa, sa lamitye zot pou devlope. Definitivman, zot pou vin ankor. Sa voyaz, zot espere an vakans, me nou donn zot randevou son lannen apre. I en langazman lo 4 an. So, nou bezwen fer sir nou prepar nou byen ki pandan sa 4 an, nou tir nou maksimonm benefis. Me benefis pour son levennman li menm, Sesel pou ganny rekonnet par atraver en lot medya, i pou tous en lot kous dimoun. E naze, i en spor, you know, ki bokou dimoun i siporte. FINA li menm, se en lorganizasyon enternasyonal ki annan en bon repitasyon. Sa ti nou bilten, mersi pour swiv.